Киләһе беҙҙең команда ул йәйге музыкаль кубоктың еңеүсеһе булып сыҡты. Күптәргә таныш Нөктә.ру КВН командаһының элекке уңышлы еңеү йылдарында капитаны Азамат Мөхәммәтйәнов әлеге мәлдә Приморьела хеҙмәт итә һәм шуға бөгөнгө уйында ул видеобәйләнеш аша башҡа командалар менән ярышасаҡ инде. Шуға күрә ул унда булһа ла, әйҙәгеҙ, беҙ уны бында дәртле, дәррәү алҡыштар менән ҡаршы алайыҡ. Киләһе команда Йәнсуранан һәм Приморьянан Ару. Сәләм. Был Ару командаһы. Беҙ команда дебютант. Шуға күпте көтмәгеҙ инде. Етмәһә, фристайл йондоҙло булырға тейеш ине. Ә Сағиҙулла байегет беҙҙең өсөн сығыш яһауҙан башын тартты. Ну, башын ғына түгел инде, ҡолаҡтарын да. Кемдер. Бәләкәй сағында. Ныҡ итеп. Ярай, Сағиҙуллаға мин үпкәләмәйем. Шаяртыуларымды уҡып сығам да, шуның менән сығышым тамам була инде. Хоҙай бай егеткә ҡолаҡтарын бирер алдынан уларҙы һыуҙа тотоп алған. Бай егет паспортына фото төшһә, 3 на 4 түгел, 3 на 8 форматын һайлай. Бай егет ултырған кәмә автоматик рәүештә парусник булып китә. Миниатюра. Мулла бай егеткә исем ҡуша. Сәғиҙулла, Сәғиҙулла. Кемдер ишек шаҡый. Беҙ полиция түгел, ҡасмаһағыҙ ҙа була. Был ҡалала һәр берегеҙҙә аҡса менән ҡыйынлыҡтар бар. Кемдер кредитлы, кемдер ипотекалы, кемдер былтыр тауҙы һата алманы. Аҡса тип ҡайһы берәүҙәрегеҙ өс-дүрт эштә бөгөлә, ә кемдер өйҙә һыҙғырмай. Кемдер мал һата, ә ҡайһылары эскесе рәйес булып бомж пиджагында видеолар төшөрә. Әйткәндәй, Ян Лира үҙенең костюмын кире көтә. Уйынды башлайбыҙ. Ә һин нимә, оялсан свингер һымаҡ? Ситтән генә ҡарап тораһың. Һин дә уйында ҡатнашаһың. Юҡ. Так, беҙ һеҙҙең беренсе чемпионды тоттоҡ. Был трусик кемдеке? Мин һеҙгә бер нимә лә әйтмәйем. Был Фидандыҡы. Бына нисек һеҙ чемпионлыҡты бирәһегеҙ. Видеоны дауам итәйекме? Юҡ, юҡ, туҡтатығыҙ, мин уйнайым. Йомаҡҡа яуап бирмәһәң, үлтерәбеҙ. Йомаҡ. Ҡыт, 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 ҡыт итә, хужа килгәнен көтә. Күкәйҙе тотоғоҙ тип олоға хәбәр итә. Был бит Илнур Рамаданов. Шаяртыу Азаматтыҡы! Ярар инде, үлтермәйбеҙ. Ошоно ғына уҡы. Нимәкәй был? Чеченецтар гей-клубта Эльбрус Нигматуллинме? Нимәкәй, мин быны уҡымайым, лучше үлтерегеҙ мине. Майлы, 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 майлы. Эротический массаж салоны. Тәнзилә ҡулдары һеҙҙе генә көтә. Майлы, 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 майлы. Чебуречная Тәнзилә ҡорһағы. Инеү урыны Тәнзилә ҡулдары эргәһендә. Хәҙер барғасан, Сөрәкәй, 2 сәғәт буйы ҡанығыҙҙы һурғаны бармы? Шартлағансы. Хо, был нимәкәй ул? Ҡайҙа? Хо, хо. Чеченецтар гей-клубта Эльбрус Нигматуллин менән төнө буйы көрәшеп сыҡты. Шыршы ботаҡтары, ну, типа, елки-палки. Да. Да, бындай шаяртыуҙар бындай. О! Ә һеҙ кем ул, эй? Местные или орки? Астағфирулла, тәүбә. Ҡара әле, Хоҙай һиңә ҡолаҡтарҙы бирер алдынан нимә, уны һыуҙа тоттом әллә? Һин нисә минут йыуынһаң, эй? 20. Ә ҡолаҡтарыңды йыумаһаң? Етәр. Һинең икенсе уйының анау печеньегә барып етергә. Тик музыка туҡтаһа, ҡуҙғалырға ярамай. Аҡ тирәк, кок, кок, кок тирәк. Аһа, хәҙер китеп бара ти. Унда бай егеттең улы торамы ул? Мирза, масканы кей әле, аптыраттың. Ә һин нимә тик тораһың? Кем, минме? Ну, нәмәкәй, о, мотивация, берәй. Әҙерәк мотивация, белегеҙ миңә. Вот. Шәп, шәп, шәп. Тағы берәй, матур ғына музыка ҡуйығыҙ ҙа. Матур ғына берәй музыка ҡуйығыҙ ҙа. Инәй, минең алда теге печеньеләрҙе ялап алам. I'm back. I'm back. I'm back. I'm back. I'm back. Get up off of that thing and dance to you feel better. Get up off of that thing and dance to you sing it now. Get up off of that thing and dance to you feel better. Тәмле. Ай, тәмле, һалсын тәмле. Һалсын тәмле. Фидан. Сәләм. Вәссәләм. Теге, что-то, нәмәкәй, Гөлмирә, уңайһыҙ килеп сыҡты бит. Мин бында ялап торам, һин ҡарап торам. Ысын был һинең Гөлмирәме? Һин танауыңда ҡаҡау. Гөлмирә, нимә эшләп йөрөйһөң бында? Әллә ниндәйҙер уйындар үткәрмәйһеңсе? Фидан, мин дә бит Сәләмдән киттем. Ни өсөн һин әйтмәнең? Сәләмдән һуң тормош юҡ тип. А! Ну, бар инде шул бына. Ә бына үҙең ниндәй ҡиәфәттә тораһың, Фидан? Әйе, Гөлмирә, әйе. Сәләмдән киткәндән һуң теге бер аҙна үткәс, теш таҙартмай башлайһың. Ике аҙна үткәс, юынмай башлайһың. Өс аҙна үткәс, унда всё, битеңде һаҡал баҫа. Фидан, ике аҙна үткәс. Күренеп тора, Гөлмирә. Ну, Гөлмирә, кил әле бында. Беҙ бит Сәләмдән китһәк тә, беҙ ҡалдырған эҙҙәр Башҡортостан юлдаш телевидениенда. Бына ошо әйтеп, Ошайтып борҡоп тора бит ул, ошайтып менә. Ошайтып ер аҫтынан килеп сығалар, сөнки беҙ бергә эшләгәндә Башланды баш драм. Илауҙар, мыжыуҙар. Һеҙ Башҡортостанда тораһығыҙ. Конгресс-холлда сығыш яһай Салауат Юлаев һәйкәле бына тора, ну, әлегә тора. Туған төйәгегеҙҙә шатланыр кәрәк. Ул мин донъя сигендә доширак ашап ултырам. Был Ролтон да инде. Ну, Ролтон, какая Приморьела. Владивостокта түгел. Унан алыҫ торған бер ауылда, нарядта сценарий яҙып ултырам. Һеҙ шунда КВН уйнаһын тип. Һеҙ, мин түгел. О, Гөлмирә, мында ла баждырам башланды. Әйҙә, киттек. Әйҙә. Ә һеҙ нимәгеҙҙе ҡарап тораһығыҙ? Сығыш тамам булды. Бөтә кәйефте төшөрҙөгөҙ.